Chers amis, chers invités, en ce moment, le Premier ministre de l'Arménie, Nikol Pachinian, nous a rejoints. Այժմ Սևաստացի կրթահամալիրի երեխաները կներկայացնեն ֆրանկոֆոնիայի հիմնը։ Բարի երեկո, մեծ պարոն վարչապետ, հարգարժան դեսպան, հարգարժան պարոն նախարար, տիկնայք և պարոնայք, հայրենակիցներ, հյուրեր։ Bonsoir à tous, Monsieur le Premier ministre, Son Excellence l'ambassadeur de France, Monsieur le ministre, Messieurs, Mesdames, nos chers invités, et bienvenue. Միանշանակ անչափ գեղեցիկ և յուրահատուկ ֆրանսիական շարմով երեկոն, որտեղ ութային ամենատարբեր համարներով ներկայանում են բազմաթիվ հյուրեր, երբ դարձրել է ֆրանկոֆոնիայի սիրտը։ Եկեք ցումներով ողջունենք ևս մեկ անգամ միմյանց ու բոլոր մասնակիցներին։ Oui, nous célébrons la francophonie pendant ce qui a lieu pendant quelques jours à Erevan. Et aujourd'hui, c'est un jour de fête, car nous allons célébrer les 15 ans de notre chère Alliance française de l'Arménie. Սևանան այսօր հենց նոր նշեց, որ ֆրանկոֆոնիայի գագաթնավոր ժողովի շրջանակներում տեղի ունեցող միջոցառումների ևս մեկ կարևոր կետ հենց այս պահին մեկնարկում է։ Բոլորս միասին նշում ենք Alliance française d'Arménie 15-րդ տարեդարձը։ Շնորհավորում ենք։
բարեկամներ պահին էկրաններին կհայտնվի փոքրիկ ֆոտո վիդեո շարք, որը մենք կփորձենք ուղեկցել նաև ինֆորմացիայով, այն պատմում է Alliance Française-ի պատմությունը։ Oui, j'ai quelques informations sur l'Alliance française de l'Arménie, avec une petite documentation pour nos chers invités. Խնդրեմ, արդեն կարող ենք մեկնարկել։ Հայաստանի Alliance Française-ը հանդիսանում է Alliance Française համաշխարհային ցանցի անդամ, որը գոյություն ունի ավելի քան 130 տարի, լինելով ֆրանսերեն լեզվի և գույթի թիվ 1 օպերատորը ողջ աշխարհում, Alliance Française-ների 3 հիմնական առաքելություններն են՝ տարածել ֆրանսերեն աշխարհում, հնարավորինս ճանաչելի դարձնել ֆրանսերեն լեզուն և ֆրանկոֆոն մշակույթ իրենց ողջ հարստությամբ, նպաստել մշակութային բազմազանությանը, պահպանելով յուրաքանչյուրի առանձնահատկություն։ L'Alliance française de l'Arménie fait partie du réseau Alliance française qui existe depuis plus de 130 ans. Premier opérateur de la langue et culture française. Elle a 3 missions. Diffuser la langue française dans le monde, promouvoir la culture francophone dans sa diversité et contribuer à la beauté pluriculturelle francophone. Որպեսզի իմ և Սևանայի ոգևորող ձայները էլ ավելի ընկալելի լինեն, երաժշտական ֆոնը փոքր-ինչ կցնկանամ նվազեցնեն մեր գործընկերները։ Հայաստանի Alliance Française-ը ստեղծվել է 2003 թվականի ապրիլի 2-ին։ Նախաձեռնության հեղինակները, որոնք մեծ մասամբ ֆրանսերեն դասավանդողների հայկական ասոցիացիայի անդամներ են, հիմնականում զբաղվել են ֆրանսերեն լեզվի դասավանդմամբ։ Հայաստանի Alliance Française-ի տնօրենն է տիկին Սյուզան Ղարամյանը, նախագահն է Ակբա Կրեդիտ Ագրիկոլ բանկի գլխավոր տնօրեն պարոն Հակոբ Անդրեասյանը։ Créé en 2003, initié par les membres de l'Association des profs de français, la directrice de l'Alliance française d'Arménie est Suzanne Garamian, le président est Hagop Andréasyan, directeur général de l'ACBA Crédit Agricole. Ուզում եմ նաև ավելացնել, որ ընկերությունը անցկացնում է ֆրանսերեն լեզվի դասընթացներ Հայաստանի Հանրապետության պետական աշխատողների համար, ինչպես նաև միջազգային քննությունների, նախապատրաստական և երեխաների համար նախատեսված դասընթացներ։ L'Alliance française de l'Arménie, c'est le souffle français en Arménie, accessible à tous pour tous les niveaux, pour tous les âges. Avec des salles d'études multimédia, la plus grande médiathèque francophone d'Arménie, où vous pouvez trouver des livres et médias pour tous les goûts. Կարելի է շատ երկար խոսել Alliance Française-ի և նրա գործունեության մասին, սակայն ժամանակի սղության և ձեզ չձանձրացնելու պատճառով նշեմ միայն շատ կարևոր փաստ, սովորել Alliance Française-ում իսկապես շատ մատչելի է, ինչպես նաև հաճելի։ Depuis 2007, l'Alliance française est ouverte aux tout petits avec un camp d'été francophone pour les 7 à 12 ans, avec des ateliers divers dans un cadre ludique en français. Cuisine, travaux manuels, sport, musique, il y en a pour tous les goûts. Եվս մեկ անգամ շնորհավորենք Alliance Française մեծ ընտանիքին, բոլոր նրանց, ովքեր սերտել են ֆրանսերեն լեզուն, հենց Alliance Française-ի պատերի ներքո և տիրապետում են այս գեղեցիկ լեզվին։ Շնորհակալություն և մեր շնորհավորանքները։
Այսպիսին էր պատմությունը տարիների ընթացքում աշխատանքը, ուսումնառությունը, անմիջականությունը։ Հրաշալի է, որ հոյակապ տրամադրությամբ այսօր եւ պատիվ ունենք հյուրընկալելու ֆրանկոֆոնիան մեր երկրում եւ ուրախ ենք նշել Ալյանս Ֆրանսեզի 15-ամյակը։ Տիկնայք եւ պարոնայք, այժմ շնորհավորական ուղերձով եւ իր ողջունի խոսքով բեմ ենք հրավիրում Հայաստանի Հանրապետություն Ֆրանսիայի արտակարգ եւ լիազոր դեսպան պարոն Ժոնատան Լակոտին։ Ձեր ամբողջությունները։ Nous invitons maintenant sur scène son Excellence, l'ambassadeur de France en Arménie, Monsieur Jonathan Lacotte. En français, bien. Monsieur le Premier ministre, chère Madame Mouchikiwabo, chère Madame Garamian, directrice de l'Alliance, tout d'abord, je voudrais remercier le public arménien qui a réservé un accueil extraordinaire à toutes les délégations de la francophonie en cette semaine du sommet de la francophonie à Yerevan. Je pense que tout le monde est sous le charme de l'Arménie, tout le monde est tombé amoureux de l'Arménie, donc vraiment merci aux Arméniens pour cet accueil extraordinaire que nous avons depuis ce week-end. Je pense que la francophonie est très fière de rayonner cette semaine à partir de Yerevan. L'Arménie, en effet, n'est pas un pays de francophonie historique, c'est bien mieux, c'est un pays francophone de cœur. C'est un pays qui a fait le choix du français, c'est le pays qui a choisi d'apprendre le français et d'appartenir à cette grande famille de langues et de valeurs de la francophonie. Et nous le vivons actuellement à chaque minute pendant ce sommet. Si l'Arménie accueille aujourd'hui le sommet de la francophonie, c'est parce que des gens y ont travaillé depuis des années, depuis des décennies. Et il faut vraiment remercier l'Alliance française qui a été un foyer de rayonnement de la langue française dans ce pays, grâce à Madame Garamian, depuis plus de 20 ans. Merci à Madame Garamian d'avoir formé des générations de francophones de ce pays, d'avoir formé des générations d'amoureux de la France et des générations de francophones qui ont appris qu'avec le français, on ouvrait des portes sur les 5 continents. Aujourd'hui, on assiste à une rencontre absolument formidable entre l'Arménie et l'Afrique, entre l'Arménie et l'ensemble des peuples francophones, tout ceci grâce à la langue française. Merci à Madame Garamian d'avoir permis cela. Merci à Madame Garamian d'animer le réseau des professeurs de français à travers l'Arménie. Il n'y a pas d'enseignement sans professeur. Et je dois dire merci aussi à Madame Garamian d'avoir enseigné le français à des générations d'élèves, y compris les plus récents, et je sais que les élèves de Madame Garamian font des progrès fulgurants très rapidement. Donc nous savons ce que nous devons à Madame Garamian, et l'Alliance française participe d'une grande famille d'acteurs de la langue française en Arménie, l'école française, l'université française, et une multitude de professeurs à travers toute l'Arménie auxquels je veux rendre hommage aujourd'hui, des professeurs qui enseignent l'Arménie au quotidien aux élèves dans les écoles. Aujourd'hui, l'Arménie est pleinement membre de la famille francophone, la famille linguistique, la famille des valeurs. La rencontre entre l'Arménie et l'Afrique a eu lieu. Moi, je trouve ça absolument formidable de se promener dans les pavillons africains. La Côte d'Ivoire est là, le Rwanda est là, et de voir les Arméniens avoir le coup de foudre pour l'Afrique. Donc, le meilleur est encore à venir grâce à la langue française. Le français est une langue d'avenir, le français est une langue des métiers. Le français va vous ouvrir des portes absolument considérables et permettre à l'Arménie de se connecter au reste du monde francophone. C'est le début d'une belle histoire qui commence aujourd'hui. Merci à l'Alliance française, merci Madame Garamian, merci Monsieur le Premier ministre de nous offrir cet accueil extraordinaire aujourd'hui à Yerevan. Et merci à tous les Arméniens. Իսկ մենք շարունակում ենք եւ պաշտոնական շնորհավորանքները եւս շարունակվում են։ Այս անգամ արդեն տեսաուղերձով մեզ միանում է Ֆրանսիայի դեսպան Հայաստանում 2002-ից 2006 թվականների ընթացքում պարոն Անրի Քյունին։ Oui, Jacques, un petit message de célébration de la part de Monsieur Henri Cuny qui a été l'ambassadeur de France en Arménie de 2002 à 2006. Chers amis arméniens, au printemps 2003, nous célébrions à l'ambassade de France la naissance de l'Alliance française présidée par Madame Suzanne Garamian. Je faisais alors remarquer combien ce terme d'alliance sied bien à la francophonie. Une langue
c'est d'abord une passerelle vers d'autres civilisations. Être allié, c'est être unis sur l'essentiel, en acceptant les différences d'approche et de perception. C'est, je crois, la grande démonstration que donne aujourd'hui l'ensemble des chefs d'État et de gouvernement venus de tous les continents pour ce sommet de la francophonie à Yerevan. Car depuis 2003, la francophonie, qui en nombre était à mon arrivée loin d'être à la hauteur de la francophonie des Arméniens, a progressé de façon magistrale. Revenant 10 ans plus tard, j'ai croisé ici des lycéennes que j'aurais supposées françaises parce qu'elles parlaient notre langue sans une pointe d'accent, sans une faute de grammaire. La demande de français en Arménie s'inscrit désormais dans une perspective d'avenir. Dans ce contexte, l'Alliance française apporte une aide considérable parce qu'elle s'adresse à un public très diversifié. Jeunes étudiants, professionnels, fonctionnaires des administrations, députés du Parlement, et je me suis même laissé dire que le Premier ministre s'était adressé à elle pour peaufiner son français avant le sommet. Pouvait-on rêver plus beau cadeau d'anniversaire pour l'Alliance française? L'Arménie est le seul pays au monde où on peut faire dans notre langue un cursus complet de la maternelle jusqu'au master et au doctorat. Aujourd'hui, le français est devenu pour un jeune l'assurance de la réussite. Francophonie est partout synonyme d'excellence et d'emploi à des postes de responsabilité. C'est le fruit du travail de tous ceux qui enseignent notre langue. D'une certaine façon, ce sommet de la francophonie est leur œuvre et l'Institut de Chobanian, dont je suis président d'honneur, est à leur côté pour œuvrer à la diffusion réciproque de nos deux cultures. L'Alliance française a toute sa part dans cette éclosion de la francophonie. En mai 2003, Charles Aznavour, qui venait de visiter l'université française, me disait « J'ai toujours rêvé d'une Arménie où l'on parlait français parce que l'Arménie a toujours été plus proche de la France. » Aujourd'hui, Charles Aznavour n'est plus, mais son rêve se réalise. Le français, inséparable de l'individualisme de la pensée, est perçu par la nouvelle génération de ce pays comme un facteur d'accomplissement, illustrant ainsi ce beau proverbe arménien que j'ai fait mien désormais, Kani les oudites, ein kanel martes, autant de langues tu connais, autant d'hommes tu es. Շնորհակալություն։ Merci pour ces jolis mots. Մենք շարունակում ենք եւ եւս մեկ ու վերջին ուղերձը ու նաեւ պաշտոնական շնորհավորանքի խոսքերը Alliance Française հիմնադրամի նախագահ պարոն Միշել Դուլսեի կողմից։ Et maintenant un petit message vidéo du président de la Fondation Alliance Française, Monsieur Michel Dulcé. Bonjour. Je voudrais bien excuser la forme de cet enregistrement, purement audiovisuel, mais je suis dans un lit d'hôpital depuis quelques semaines. Avant la réunion sur la francophonie à Yerevan, qui valorise votre beau pays, je voulais faire part de mes félicitations à l'occasion du 15e anniversaire de l'Alliance d'Yerevan. Et j'en profite aussi pour renouveler toute ma sympathie à l'occasion du décès d'un héros commun à nos deux pays, Charles Aznavour. J'ai déjà écrit une lettre personnelle au président de l'Alliance à ce propos, mais je voulais vous envoyer un message de sympathie au nom de l'ensemble de l'équipe de la Fondation. La ville d'Yerevan ouvrit ses portes, il y a maintenant 15 ans, à une alliance qui, dès sa création, a fait sienne les valeurs d'inspiration humaniste qui caractérisent jusqu'à aujourd'hui le réseau des alliances françaises. Respect de l'autre et de la diversité, promotion du dialogue des cultures et de l'amitié entre les peuples, esprit de solidarité et de coopération. Elle a depuis consacré ses efforts et porté toute son énergie pour faire rayonner la langue, les cultures françaises et francophones, avec constance
et sans ménager ses efforts. Je crois savoir qu'un des deux plus grands personnages de votre État prend quotidiennement des cours de français avec un des professeurs de l'Alliance. C'est un bon signe de la qualité de votre enseignement. Nonobstant son jeune âge, si on la considère à l'aune d'un mouvement plus que centenaire, l'Alliance d'Erevan a su faire montre de maturité pour accompagner le mouvement du XXIe siècle. Grâce à la qualité professionnelle et humaine de ses équipes et de ses dirigeants arméniens, l'Alliance s'est rapidement développée pour devenir un centre de référence pour l'apprentissage du français et un centre culturel de renom. Je tiens à ce titre à saluer la conviction et l'opiniâtreté d'hommes et de femmes qui ont toujours défendu, avec passion, le projet porté par notre mouvement. Aussi, je tenais à remercier tous ceux qui font vivre quotidiennement l'Alliance et féliciter sincèrement le conseil d'administration et en premier lieu son président, M. Jacob Andréasian, ainsi que toute l'équipe de l'Alliance et particulièrement sa directrice, Mme Suzanne Garamian, pour le travail remarquable accompli au service d'une mission particulièrement noble et chaleureuse en faveur de la bonne entente entre nos deux pays. Toute la Fondation Alliance française se joint à moi pour souhaiter un bon anniversaire et une très longue vie à l'Alliance française d'Erevan. Շնորհակալություն։ Էմիջայլոց ծննդյան տարեդարձը, որ պատշաճ նշելու տարբերակը իհարկե երաժշտությամբ լցնել նաև մթնոլորտը, անպայման հիշել ամենակարևոր դրվագները, որոնք այս 15 տարիների ընթացքում ունեցել է Հայաստանի Ալյանս Ֆրանսեզը եւ իհարկե հուսալ, որ ձեզ երեկոյի ընթացքում առաջարկվող ու նաև հատկապես երաժշտական իմաստով առանձնացող ստեղծագործությունները դուր կգան։ Ինչպես նկատում եք, ի տարբերություն ինձ, Սևանան ունի այլ տաղանդներ, ինչ հրաշալի է ինչում Սևանա մի քիչ ֆրանսիական ակցենտով։ Ընդհանրապես աշխարհում հազարավոր մեր հայրենակիցներ ազատ տիրապետում են ֆրանսերեն լեզվին, այդ թվում նաև Սևանան։ Սևանան նաև երաժշտական հրաշալի ունակություններ ունի եւ մեր ծրագրի այս հատվածում առաջարկում եմ իհարկե վայելել մի փոքրիկ երաժշտական համար, որ ներկայացնում է Սևանան եւ նրա հրաշալի երաժիշտ ընկերները։ Վայելեք երեկոն եւ ասում եք անգամ շնորհավորում ենք Ալյանս Ֆրանսեզի 15-ամյակը եւ բարի գալուստ Հայաստան, երկիր, որտեղ ջերմ է, որտեղ սիրտը բաբախում է ամեն հայի ու մենք հյուրընկալ ենք բոլոր մեր այսօրվա տարբեր երկրների ներկայացուցիչների համար։ Բարի գալուստ, bienvenue Arménie։ Ծափարություններ եւ դիմավորենք արդեն Սևանային երաժշտական կերպարանքով գնացինք առաջ։ Բոբիկը ջուրմի երա, բոբիկը ջուրմի երա, քուշկամատնի ոտդ յարջան գերնի աման յարա, բոբիկը ջուրմի երա, բոբիկը ջուրմի երա, քուշկամատնի ոտդ յարջան գերնի աման յարա։ Bobby
Et maintenant, une chanson en français, les mêmes histoires. En s'aimant si peu, en semant la peur, distillant le feu de la haine à la peine. Trop de chaînes qui appellent à l'hôtel aussi. On s'oublie par figure de style, expulsion ou bien exil. L'ignorance est un récit de non-dit, sous le récif de l'oubli, tyrannie contre repli. Indifférent, habilité à voir des murs par tous côtés, trop occupé à écouter la dure fierté qu'attend ancrée. Occupé à écouter la dure fierté qu'attend au frère. Trop occupé à écouter la dure fierté qu'attend au frère. Oui. Qui se répètent et les massacres qu'on édite et les territoires qu'on habite, les voisins qui nous irritent, les névroses qu'on abrite, les réalités qu'on évite, tous ces drapeaux qu'on agite pour les cultures qu'on valide, c'est notre futur qu'on fatigue, nos enfants qu'on enfarine, plus de place pour l'empathie, pour le mépris devient facile, assimile en annihilant toute tentative d'accalmie, au final c'est l'espérance qu'à petit feu on assassine. On annihile et au final on assassine. On assimile, on annihile et au final on assassine. Sous l'incessante descente des indécents têtes pensantes. Égalité des chances, une chanson bête et méchante, une rengaine pas délassante, dur de rêver adolescent. L'amour en contrefaçon, la haine en double ration. Difficile d'avoir raison quand l'orgueil nous rend agaçant. Nostalgique de l'insouciance, inspiré par la blasance. Peur d'avoir le cœur brisé contre se protège en blessant. Ailleurs! Qu'on édite, et les territoires qu'on habite, et les voisins qui nous irritent, et tous ces drapeaux qu'on agite, pour les cultures qu'on valide. On assimile, on annihile, et au final, on assassine.
ես բարեցի Սիրո հարված հույսերով լի, սիրո հարված դովիրին Սիրո տաբրած առանց ճալի, քու ըլլալը ինչ կիտնայի Հարություն Շուկորյան, կլարինետ դուդուկ, Արթուր Բալջան, percussion, Arman Peshmaljan, oh, piano électrique, les meilleurs, la crème de la crème des musiciens d'Arménie, շնորհակալություն։ Սևանա, եւ ընկերներ ծափարություններ, Սևանա, թող ակորդիոնը վերցրու։ Եվ ես վերադարձա։ Տակացան կարծես եւ տոնական դրամատրությամբ համակվեցին եւս մեկ անգամ ծափարություններ եւ շնորհավորում ենք նորից տոնիկապատությամբ ու իհարկե շարժվում ենք առաջ։ Պատրաստ ես։ Ես մի հատ հարց ունեմ քո համար եւ ֆրանսերենով եմ ասելու։ Եկավ իմ ամենաբարդ պահը երեկոյի։ Penses-tu, Jacques, que la langue française soit difficile? D'où կարծում ես, որ ֆրանսերենը բարդ լեզու է։ Non, elle n'est pas difficile, mais elle quand même bizarre. Տեսնում եք, հարգելի ժողովուրդ, մեր ընկեր Ժակը արդեն ֆրանսերեն տիրապետում է։ Ասա ինչու, pourquoi est-elle difficile, bizarre? Oui, j'explique pourquoi dit-on un tabouret et pourquoi une chaise. Le tabouret a-t-il de petits attributs que n'aurait point de vue? Allez, s'il te plaît, on passe à autre chose. Et maintenant, nous allons inviter la reine de la soirée, je crois. Բայց մինչ հրավիրենք այն արտիստին, որ կհայտնվի բեմում ու շատ սիրված է այստեղ ու վստահ եմ նրա տաղանդը իհարկե գնահատեն շատ շատերը, ինչ որ տեղեկություն ունես, հա ինձ։ Մենք ունենք պաշտոնական մի փոքրիկ հատված, որտեղ պետք է
որպես ֆրանկոֆոնիայի միջոցառման անցկացնող երկիր, խորհրդանշական կերպով ներկայացնենք այն նոր սերնդին, ովքեր սերտում են ֆրանսերեն լեզուն, հաջողություններ են գրանցում այստեղ։ Et pour cela, nous allons inviter sur scène la directrice de l'Alliance française, Madame Suzanne Garamian. Առաջին հերթին հրավիրում ենք բեմ Տիկի Սյուզան Ղարամյանին, հայկական Ալյանս Ֆրանսեզի տնօրենին, ով այս պահին պատրաստվում է հանձնել դիպլոմներ հրաշալի մեր հայ մանուկներին եւ երիտասարդներին, ասեմ, որ Ալյանս Ֆրանսեզ Հայաստանում միակ քննական կենտրոնն է եւ անց է կանցնում DELF, DALF, TEF, TSV քննությունները։ Այս տարի առաջին անգամ անցկացվեց նաեւ DELF Prim 6-ից 12 տարեկան երեխաների համար նախատեսված միջազգային քննությունը։ Բեմ ենք հրավիրում 78, ինչպես նաեւ Մաշտոցի անվան դպրոցների աշակերտներին, շնորհելու DELF Prim եւ DELF Junior դիպլոմները։ Ձեր ծափողջունների ներքո երեխաները ովքեր հրաշալի տիրապետում են ֆրանսերենին, հենց հիմա L'Alliance française de l'Arménie est le seul centre d'examen qui délivre les diplômes DELF, DALF, TEF, TCF. Et donc cette année, nous avons aussi les diplômes DELF Prime qui sont pour les enfants de 6 à 12 ans. Donc nos chers enfants de l'école 78 ainsi que les élèves de l'école Mashtos vont aujourd'hui recevoir de la part de Madame Garamian les diplômes DELF Prime et DELF Junior. Արգելի ներկաներ, պատկերացրեք, որքան ոգևորող իրավիճակ է այս պահին երեխաների համար ստանալ դիպլոմները այսպիսի տոնական միջավայրում։ Ձեր ծափողջունները։ Այսքանը, շնորհակալություն երեխաներին, բացի այդ, ուզում ենք տեղեկացնել, որ ամեն տարի Ալյանս Ֆրանսեզի սովորողները մասնակցում են ոսկե փետուր միջազգային մրցույթին։ 2018 թվականի հայկական Ալյանս Ֆրանսեզի 2 ուսանողներ հաղթող են ճանաչվել։ Բեմ ենք հրավիրում Փարանձեմ Սարգսյանին եւ Գայանե Սարուխանյանին ստանալու համար իրենց դիպլոմները։ Նկատի ունենանք, որ այս մրցույթը անցկացվում է համաշխարհային մասշտաբով եւ ծափահարենք իհարկե մասնակիցներին, ովքեր պատվով ներկայացրել են Հայաստանը։ Et maintenant, nous invitons sur scène nos deux lauréates arméniennes qui ont été lauréates du Plume d'Or, du concours Plume d'Or. Et nous allons en profiter pour inviter également les élèves de l'école Mashtot pour les diplômes DELF Junior. Մաշտոցի դպրոցի աշակերտներին ենք հրավիրում ձեր ծափողջուններով DELF Junior դիպլոմները ստանալու համար։ Շնորհավորում ենք երեխաներին ուսման մեջ նոր հաջողություններ եւ ֆրանկոֆոնիայի տոնը վստահ եմ իր ողջ շքեղությամբ, հետաքրքրությամբ եւ յուրահատկությամբ զգում են հենց նրանք, ովքեր այսքան լավ տիրապետում են ֆրանսերենին։ Շնորհավորում ենք։ Félicitations à vous. Թերևս հիմա արդեն երևի հրավիրենք նաև Փարանձեմ Սարգսյան եւ Գայանե Սարուխանյան ծափահարություններ, եթե այստեղ եք, իսկ ես վստահ եմ, որ այստեղ եք, առիթը բաց չեք թողնի։ Ամեցեք խնդրեմ։ Et nous invitons sur scène donc les lauréates, la lauréate du concours international Plume d'Or. Շնորհակալություն։ Et je crois, Jacques, que nous avons un dernier diplôme à délivrer ce soir. Բայց մինչ վերջին դիպլոմը հանձնելը, ես ուզում եմ հրավիրել բեմ Ալյանս Ֆրանսեզի խորհրդի նախագահ պարոն Հակոբ Անդրեասյանին ձեր ծափողջունների ներքո։ Le président de l'Alliance française de l'Arménie, Monsieur Hagop Andréasyan. Bonsoir. Պարոն Անդրեասյան, bonsoir, Monsieur le Premier ministre. Bonsoir, chers amis. Bonsoir, chers invités. C'est un diplôme vraiment très exceptionnel. Je vais lire parce que c'est vraiment, pour moi, c'est un très grand honneur remettre ce diplôme. Alliance française d'Arménie, diplôme des meilleurs étudiants 2018 de l'Alliance française d'Arménie
décerné à Monsieur Nicole Pachinian pour sa persévérance, son assiduité, son progrès remarquable et son engagement pour la francophonie. Հարգելի ներկաներ, 2018 թվականի Ալյանս Ֆրանսեզի լավագույն ուսանող դիպլոմին արժանանում է Լծարգով վարչապետը Նիկոլ Փաշինյանը, ձեր ծափահարությունները։ Merci beaucoup, Monsieur le Président. Chers amis, je suis très ravi que mon français attire autant d'attention et c'est une grande responsabilité pour moi et j'espère que beaucoup de gens en Arménie attendront quelques langues étrangères et particulièrement le français. Et chers amis, vous savez que je n'ai pas pu avoir mon diplôme de faculté du journalisme et je suis très heureux d'avoir ce diplôme symbolique et je n'ai pas pu avoir mon diplôme du journalisme pour les raisons politiques locales et je suis très ravi d'avoir ce diplôme pour des raisons politiques internationales. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bon anniversaire Alliance Française. Սիրելի հայրենակիցներ, փորձեմ թարգմանել, թե ինչ ասեցի, հույս ունեմ չեմ դժվարանա թարգմանելիս, ես ասացի, որ շատ ուրախ եմ, որ իմ ֆրանսերեն սովորելու գործընթացը այդպիսի ուշադրություն է գրավում և դա շատ մեծ պատասխանատվություն է ինձ համար և ասացի, ինչ ասացի հետո, ասացի, որ դա շատ մեծ պատասխանատվություն է ինձ համար և ասացի, որ հույս ունեմ, որ Հայաստանում մարդիկ մի քանի օտար լեզուներ կսովորեն և նաև ֆրանսերեն կսովորեն և ասացի, որ գիտեք, որ իմ ժուրնալիստիկայի դիպլոմը չեմ կարողացել ունենալ ներքաղաքական պատճառներով և ուրախ եմ, որ այս դիպլոմը կարողացա ունենալ միջազգային քաղաքական պատճառներով։ Շնորհակալ եմ։ Շնորհակալություն։ Encore félicitations. Դրաշալի է, երբ երկրի ղեկավարը ազատ շփվում է մի քանի օտար լեզուներով և ամենակարևորը այն լեզվով, որ հասկանալի է իր ժողովրդի համար և այն լեզվով, որը հասկանում են նրանք սրտով։ Եվս մեկ անգամ ծափահարություններ և շնորհակալություն ու շնորհավորում ենք լավագույն ուսանողին և շարժվում ենք առաջ, տոնական միջոցառումն իր ընթացքի մեջ է։ Սիրելի հայրենակիցներ, այսօր երբ տեսանյութը դիտում էինք ու այնտեղ մի պահ նկատեցինք մեծանուն հայի աշխարհահռչակ շանսոնիեի ներկայությունը ակամայից և մեծ ցանկությամբ։ Իհարկե բոլորիդ մոտ առաջացավ այդ ջերմությունը ծափահարելու ու ևս մեկ անգամ սիրո ամպ ստեղծվեց այստեղ Հայաստանում։ Մարդ ում մասին խոսելիս թերևս դժվար է գտնել բառեր։ Ցավոք, եկավ բաժանման պահը, բայց ի ուրախություն և ֆրանսիացի ժողովրդի և հայ ժողովրդի մենք ունեցել ենք երջանկություն, որ մեզ հետ եղել է Շարլ Անձնավորը, ֆրանսիական մշակույթի ու հայ ժողովրդի կյանքում մեծագույն դերակատարմամբ։ Ձեր ծափահարությունները։ Oui, réellement, c'est avec un grand chagrin que nous avons tous commémoré le décès de Charles Aznavour durant ce sommet de la francophonie, car il était une icône de la chanson française, une icône pour les Arméniens, pour les Français, pour la diaspora et pour les amateurs de musique du monde entier. Et donc c'est pour cela que nous allons commémorer ensemble Charles Aznavour avec un artiste très apprécié par les Arméniens, Gor Soudjian, qui va monter sur scène et nous interpréter une vie
d'amour de Charles Aznavour. Իսկ ես փորձեմ նույնը շատ հակիրճ ասել հայերենով։ Այս պահին բեմահարթակը տրամադրելու ենք չափազանց տաղանդավոր մի երգչի, ում վստահ եմ հայրենիքում շատ սիրում են ու այսօր նաև կբացահայտեն բազմաթիվ մեր օտարերկրացի հյուրեր։ Նա կներկայացնի Շարլ Ազնավուրի հավերժ սեր ստեղծագործությունը, դիմավորեք Գոր Սուջյան, Alliance Française-ի լավ բարեկամներից մեկը։ Un ami de l'Alliance française, le talentueux Gor Soudjian. Laisse-moi penser tant des mots d'amour longueurs en prière, longueurs étouffées dans un sanglot, l'espace de baisers sont restés sourds à tout et n'ont rien changé. Peut-être un adieu et fou d'espoir, je m'en remets à Dieu pour te revoir et te parler encore et te jurer encore une vie d'amour remplie de rire éclair en ce chemin déchirant nos affaires. Une vie d'amour que l'on s'était juré et que le temps désarticulé jour après jour. Laisse-moi penser tant des mots d'amour que nos cœurs ont crié, de mots tremblés, de larmes souillées. Dernier recours de joie, les harmonisées, des envies sans fleurs, en crépuscule écrit du bâtiment, mais la flamme survit dans la chaleur, dans les mortels, dans l'éternel une vie d'amour, une vie pour s'aimer, aveuglement jusqu'à souffle de rien. Alors mon amour, t'aimer encore et toujours. Տիկնայք և պարոնայք, Գոր Սուջյան, Շարլ Ազնավուր։ Այս ամբողջությունները իհարկե իշխատակ Շարլ Ազնավուրի ևս մեկ անգամ բարձրացավ բարեք արտիստին։ Merci pour ce bel hommage. Եվ հիշենք իհարկե խոսքերը, որ և Ֆրանսիայում, և Հայաստանում կարելի է այսպես ասել, որովհետև երկու ժողովուրդների մեծ հպարտությունն է Շարլ Ազնավուրը, պոետները չեն մռնում։ Իսկ ես
մի փոքրիկ բան էլ մտածեցի, երբ որ երգում էր Գորսուջյանը, Շարլ Ազնավուրի ստեղծագործությունը, խիստ անձնական կարծիք է։ Մենք ֆրանսերենը եւ բոլորը երևի թե պետք է սիրենք հենց միայն նրա համար, որ իր պոետիկ ու քնարական ու շատ հետաքրքիր ստեղծագործություններով ներկայացրել է Շարլ Ազնավուրը։ Եվս մեկ անգամ ծափահարություններ ու շնորհակալություն։ Et maintenant, մենք շարունակում ենք եւ մենք ունենք նաեւ հյուր երաժիշտ Ֆրանսիայից, ում մասին մի փոքր պատմես Սևանա թերևս։ Oui, chers amis, nous avons donc l'honneur d'avoir un invité de taille qui nous vient de France. Il est chanteur pop, il est DJ. Il a fait les plus grands festivals Francophonie de La Rochelle, de Montréal, les Transmusicales de Rennes, les Nuits de Champagne. Ce sont des festivals prestigieux. Ses aventures lui ont mené à l'international dans plus de 20 pays où il a représenté la chanson française à travers des chansons originales et des reprises de chansons françaises fameuses et de DJ sets 100% dédiés à la pop francophone. Notre invité ce soir est là spécialement pour le sommet de la francophonie. Il s'appelle Charles Baptiste. Տիկնակ եւ պարոնայք, այսօր Ալյանս Ֆրանսեսի 15-ամյա հոբելյանական երեկոյին եւ իհարկե ֆրանկոֆոնիայի գագաթնաժողովի այս օրերի ընթացքում եւս մեկ արտիստ կներկայանա իր երաժշտությամբ։ Մարդ, ով հասցրել է ֆրանսերեն լեզվով երգերը հանրահռչակել աշխարհում, մասնակցել է տարատեսակ համերգների միջոցառումների եւ pop արտիստ է եւ միևնույն ժամանակ DJ, մասնակցել է մի շարք միջոցառումների եւ համերգներ ունեցել աշխարհի տարբեր երկրներում։ Այսօր նա այստեղ է, որպեսզի ներկայացնի իր փոքրիկ համերգային ծրագիրը։ Եկեք ծափողջույներով դիմավորենք Շարլ Բապտիստին։ Applaudissons ensemble et accueillons avec joie Charles Baptiste. Սիրելի ներկաներ, հարգելի հյուրեր, մինչ իհարկե կնախապատրաստվի մեր երգչի ելույթը, մենք մի փոքրիկ էլ արարողություն եւս ունենք, այև ըստ էության այն իրականացնելու համար պետք է հրավիրենք բեմ տարբեր դպրոցների ֆրանսերենի գիտակ աշակերտների, ովքեր ներկայացնելու են մի երգ, որը դարձել է ֆրանկոֆոնիայի հիմնը։ Oui, cher Jacques, nous voyons ici des enfants adorables qui attendent et qui ont formé une chorale spéciale pour aujourd'hui. Ce sont les élèves francophones des diverses écoles d'Arménie qui se sont réunis pour nous interpréter ce soir une chanson qui est devenue l'hymne de la francophonie et c'est l'hymne de l'amitié de Céline Dion. Դիմավորենք ծափարություններով, երեխաներ, համեցեք ձեր ժպիտներով, ձեր անմիջականությամբ եւ ամենակարևորը հնչեղ ու շատ բարի ձայներով բարեկամության, ֆրանսերեն լեզվի հանդեպ սիրո եւ իհարկե կյանքի ու գեղեցկության մասին է այս երգը, ինչպես աշխարհի բոլոր երգերը։ Ծափարություններ։ Applaudissements pour nos enfants d'Arménie.
Ճանապարհություններ մեր պայծառ ու հրաշալի երեխաներին չենք հեռանում, մնում ենք բեմում, ուղղակի ճանապարհ ենք տալիս։ Avec les Rekhaner, bravo les enfants. Et faites-nous un peu de place. Car est venu le moment de se prendre en photo avec nos chers amis officiels. Մենք պարզապես հիմա խնդրում ենք մեր հարգարժան հյուրերին, պարոն վարչապետ, պարոնեք նախարարներ եւ Alliance Française-ի ղեկավարությանը լուսանկար, որը կհիշենք, կարծում եմ արդեն հաջորդ հոբելյանական միջոցառման ընթացքում իսկ երեխաները շարունակում են մնալ մեզ հետ, նրանք ովքեր կրում են ֆրանսերեն լեզվի իմացությունները, ծափահարություններ եւս մեկ անգամ երեխաներին Alliance Française-ին շնորհավորում են։ Sous les applaudissements, nous invitons Monsieur le Premier ministre, nos chers ministres, ainsi que la direction de l'Alliance française. Ահա եւ որոշվեց, թե ինչպես են կանգնում։ Դե ինչ, դրոշները վերև, Alliance Française 15-ամյա հոբելյանը շնորհավոր։ Ֆրանսերեն լեզվի տոնը Երևանում կայացած է ու շարունակվում է։ Joyeux anniversaire à notre chère Alliance française qui défend la langue française en Arménie. Շնորհակալություն։ Շնորհակալություն երեխաներ, ծափահարություններ նաև ևս մեկ անգամ ձեզ։ Շնորհակալություն։ Այ հիմա կարող եք ուրախ ու երջանիկ շարունակել ձեր երեկոն։ Շնորհակալ ենք մեր հարգարժան հյուրերին, ովքեր իրենց ներկայությամբ մեծ ոգևորություն պարգևեցին երեխաներին։ Տոնը շարունակվում է բարեկամներ եւ այս պահին պատրաստ ենք բեմ հրավիրելու Jean Charles Baptiste sur scène. Pour notre plus grand bonheur, la fête n'est pas terminée. Chers amis. Վայելեք համերգային երեկոն, որը ձեզ նվիրում է Alliance Française-ը իր 15-ամյակի կապակցությամբ եւ իհարկե ֆրանկոֆոնիայի 18-րդ գագաթնաժողովի շրջանակներում։ Դիմավորեք։ Nous continuons de célébrer la francophonie et la langue française avec notre cher ami qui nous vient de France, chanteur pop, DJ, qui remet au goût du jour la chanson française avec ses reprises ainsi que des chansons originales, Charles Baptiste. Barry Ereko Yerevan. Désolé. Je suis Charles Baptiste, ça va? Vous vous sentez bien? Vous êtes cool? Faudrait-il que je sois un peu plus chaud? Faudrait-il que je sois un peu plus froid? J'aimerais tellement être aussi cool que toi. Inutile de nier, on me l'a dit. Si on ne l'a pas fait, je l'ai senti. Ça tient à rien, mais c'est comme infini. J'ai essayé d'imiter ta façon d'être, mais bien sûr, chez moi, tout ça, ce n'est fait. J'ai beaucoup travaillé, j'ai réussi, j'ai même essayé de changer d'aile, sans aucun réel succès jusqu'ici. J'aimerais pouvoir switcher, prendre une autre voie, mais on m'a briefé, ça va être délicat. J'ignore combien de temps tout cela durera, et si à un moment cela s'arrêtera. J'ignore combien de temps tout cela durera, et si à un moment cela s'arrêtera. Mais vraiment là, j'aimerais être aussi cool que toi. Non mais vraiment là, j'aimerais être aussi cool que toi. J'ignore
si c'est parce que je suis né comme ça, ou si j'aurais pu tenter d'être quelqu'un d'autre. Je ne sais même pas si c'est de ma faute. J'aurais aimé au moins être prévenu que dans la vie vraie, il y a des élus. J'ignore combien de temps tout cela durera, et s'il y a un moment, cela s'arrêtera. J'ignore combien de temps tout cela durera, et s'il y a un moment, cela s'arrêtera. Mais vraiment là, j'aimerais être aussi cool que toi. Non mais vraiment là, j'aimerais être aussi cool que toi. Ça va Erevan? Cache le secret de ta grandeur. Et surtout, est-ce que tu nages en plein bonheur? J'ignore combien de temps ça durera, et s'il y a un moment, cela s'arrêtera. J'ignore combien de temps tout cela durera, et s'il y a un moment, cela s'arrêtera. J'ignore combien de temps tout cela durera, et s'il y a un moment, cela s'arrêtera. J'ignore combien de temps tout cela durera, et s'il y a un moment, cela s'arrêtera. Mais vraiment là, j'aimerais être aussi cool que toi. Non mais vraiment là, j'aimerais être aussi cool que toi. Non mais vraiment là, j'aimerais être aussi cool que toi. Non mais vraiment là, j'aimerais être aussi cool que toi. Aussi cool que toi. Merci beaucoup. Alors j'ai eu beaucoup de chance dans mon avion jusqu'ici, parce que j'étais à côté d'une très charmante arménienne qui m'a donné mes premiers cours d'arménien. Donc je vais me lancer, hein, je vais y aller quoi. Yes chat urar em vor ailsor Yerevanum em. Bon, c'est super. Merci. Bon, j'ai d'autres questions pour vous. Volteren Taranere. Volteren Taranere. Ok. Alors les Taranere, ça va pas du tout. Volteren Ashignere. Volteren Yerita Sanere. Volteren Metsa Hasaknere. Pour eux aussi quand même. Comme un nightclubber le lundi. Comme un cadre suivant coquette. Comme un étudiant de sortie. Comme un ado à sa première fête. Toute la nuit, j'ai dansé dans Paris. Toute la soirée, j'ai rien pris, j'ai dansé. Faut juste que j'oublie cette fille, faut juste que j'oublie cette fille, faut juste que tu oublies cette fille, oublie cette fille et sois heureux. Faut juste que j'oublie cette fille, faut juste que j'oublie cette fille, faut juste que tu oublies cette fille, oublie cette fille et sois heureux. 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 Parce que tout commence à nous, et qu'à la ville rien ne s'arrête. Qu'importe si l'amour s'est enfui, il reviendra si tu lèves la tête. Toute la nuit, j'ai dansé dans Paris. Toute la soirée, j'ai rien pris, j'ai dansé. Faut juste que j'oublie cette fille, faut juste que tu oublies cette fille, faut juste que
j'oublie cette fille. Oublie cette fille et sois heureux. Faut juste que j'oublie cette fille. Faut juste que j'oublie cette fille. Faut juste que tu oublies cette fille. Oublie cette fille et sois heureux. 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 Sois heureux. Ils sont plus connus que Coco Chanel. Ils sont presque plus connus qu'Emmanuel Macron. Ce sont les Daft Punk. Pour les Daft Punk. Toute la nuit, j'ai dansé dans Paris. Toute la soirée, j'ai rien pris. J'ai dansé. Faut juste que j'oublie cette fille. Faut juste que tu oublies cette fille. Faut juste que j'oublie cette fille. Oublie cette fille et sois heureux. Faut juste que j'oublie cette fille. Faut juste que tu oublies cette fille. Oublie cette fille. Oublie cette fille et sois heureux. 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 Sois heureux. Sois heureux. Sois heureux. Sois heureux. Merci beaucoup. Je vois déjà des gens qui commencent à danser. C'est bon signe. Mais à ceux qui ne dansent pas, je voudrais leur dire Niva Hetsek. DJ Souria, s'il vous plaît. Yerevan, on va passer un très bon moment ensemble, je sens. Ça va être une grande histoire d'amour. Sous le tapis du vent, voyage, voyage, éternellement. De nuages en marécage, de vent d'Espagne en pluie d'Équateur. Voyage, voyage, vol dans les hauteurs, au-dessus des capitales. Il est fatal. Regarde l'océan. Voyage, voyage, plus loin que la nuit et le jour. Voyage, voyage, dans l'espace inouï de l'amour. Voyage, voyage, sur l'eau sacrée un fleuve indien. Voyage, voyage, et jamais ne revient. Sur le manche de l'Amazon, aux quatre coins de ton hexagone. Voyage, voyage, dans tout le royaume. Sur les dunes du Sahara, des îles Fidji au Fujiyama. Voyage, voyage, ne t'arrête pas. Au-dessus des barbelés, le cœur bombardé. Regarde l'océan. Voyage, voyage, plus loin que la nuit et le jour. Ah, voyage, voyage, dans l'espace inouï de l'amour. Voyage, voyage, sur l'eau sacrée un fleuve indien. Voyage, voyage, et jamais ne
au-dessus du capital, des idées fatales. Regarde l'océan. Voyage, voyage. Est-ce que je peux vous entendre? Plus loin que la nuit et le jour. Dans l'espace inouï de l'amour. Plus fort. Sur l'eau, ça crée un fleuve indien. Oui, j'entends. Et jamais ne revient. Voyage, voyage. Plus loin que la nuit et le jour. Voyage, voyage. Dans l'espace inouï de l'amour. Voyage, voyage. Sur l'eau, ça crée un fleuve indien. Voyage, voyage. Et jamais ne revient. Merci. Merci beaucoup. Alors, la prochaine chanson est dédiée évidemment au plus grand des chanteurs franco-arméniens, qui m'a beaucoup accompagné en fait, cette chanson, dans mes tristesses d'amour. Voilà, cette chanson est pour lui et pour vous. Désormais, on ne nous verra plus ensemble. Désormais, me vois-je rasoler les combres de ce monde qui nous ressemble et que le temps a dévasté. Désormais, ma voix ne dira plus je t'aime. Désormais, moi qui voulais être ton ombre, je serai l'ombre de moi-même, ma main de ta main séparée. Jamais plus nous ne mordrons au même fruit, ne dormirons au même lit, ne referons les mêmes gestes. Jamais plus ne connaîtrons la même peur de voir sortir notre bonheur. Et du reste, désormais, les gens nous verront l'un sans l'autre. Désormais, nous changerons nos habitudes. Et ceux que je croyais nôtres, tu les diras dans d'autres bras. Désormais, je garderai ma porte close. Désormais, je garderai mes habitudes. Et si je croyais Merci, monsieur Aznavour.
Alors, Aznavour était connu évidemment pour ses chansons d'amour. Normal, ça rime avec Aznavour. Et aujourd'hui, je regardais des vidéos sur Facebook et je le voyais expliquer à des marionnettes qu'il fallait parler en français pour plaire, pour parler d'amour. Et il expliquait qu'on pouvait dire n'importe quoi en français, ça sonnait toujours comme la langue de l'amour. Voilà. Alors je sais pas, peut-être ce soir vous êtes venus pour avoir un peu d'amour? Est-ce que vous êtes venus pour de l'amour ce soir? Bon alors c'est le moment. C'était à 4h du matin que mon tel aime sonner. Lumière bleue, emoji cœur. Hésite pas si tu veux passer. Jamais vraiment fini et jamais pour toujours. C'est le sexe amour, sentiment valide, le corps en voyage et le cœur en crise. C'est le sexe amour dans lequel on s'enlise. Et moi je deviens fou, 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 fou quand tu me dis que c'est bon l'après-midi. Quand j'en ai envie, j'en ai besoin. Fais pas croire que t'es busy, busy. Je te connais dans tous les coins. Jamais vraiment fini et jamais pour toujours. C'est le sexe amour, sentiment valide, le corps en voyage et le cœur en cri. C'est le sexe amour dans lequel on s'enlise. Et moi je deviens fou, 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 fou quand tu me dis, laissons couler les nuits, les jours. Sans busy, busy. Je te connais dans tous les coins. Jamais vraiment fini et jamais pour toujours. C'est le sexe amour, sentiment valide, le cœur en voyage et le cœur en cri. C'est le sexe amour dans lequel on s'enlise. Et moi je deviens fou, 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 fou quand tu me dis. Le sexe amour, sentiment valide, le corps en voyage et le cœur en cri. C'est le sexe amour dans lequel on s'enlise. Et moi je deviens fou, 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 fou quand tu me dis, c'est le sexe amour, sentiment valide, le corps en voyage et le cœur en cri. Et le sexe amour dans lequel on s'enlise. À bientôt, Yerevan. Bravo, merci. Je m'appelle Charles Baptiste, on se retrouve sur Facebook et tout ça. À bientôt. Շնորհակալություն մեր շատ բարի եւ ինչպես նկատեցիք
ուրախ հյուրին, եւս մեկ անգամ ծափարություններ, որ նա իր հետ տանի այս ջերմությունը, հարգելի ներկաներ, ես դժվարանում եմ պատկերացնել, թե դա ինչ է լինելու, բայց մի հրավեր ունենք ձեզ, ինքան շատ եք, բայց ով այդ օրը հարմարացնի։ Մեր հյուրը, ով քիչ առաջ ելույթեր ունենում ձեր առջև, նաև DJ է։ Եվ եկել է Երևան, ուզում է նաև իր DJ-ական սեթերով ևս ներկայանալ, ամսի 12-ին, ժամը 8-ից, մինչև ժամը 10-ը, անվճար, բնականաբար, կարող եք գնալ El Sky Bar և այնտեղ վայելել մեր հյուրի արդեն որպես DJ ելույթները։ Ծափարություններ նրան, ցանկության դեպքում ուրախությունը շարունակվում է ամսի 12-ին, El Sky-ում, իսկ մենք Սևանայի հետ միասին վերադառնում ենք, թերևս վերջին ակորդն է։ Oui, un tonnerre d'applaudissements encore s'il vous plaît pour Charles Baptiste qui nous vient de France. Et n'oublions pas que Charles Baptiste va avoir un DJ set ce vendredi de 20h à 22h au Sky Bar. L'entrée est libre pour tous les gens qui veulent continuer à faire la fête avec lui. Ես վստահ եմ, որ այդ օրը նաև կլինեն մեր քաղաքի հյուրերը, նրանց հետ կուրախանանք հրաշալի մի վայրում Ժան Բատիստին լսելով։ Այսօր կա տորտ։ Oui. Մեծ կադո, գատո։ Գաթա մոտավորապես։ Մեծ գաթա։ Գատո, Ժակ։ Լավ, գաթո։ Եվ կան մարդիկ, ովքեր որ պրոֆեսիոնալ կտրում են գատոն, զինված դանակով եւ ամենակարևորը ժպիտներով։ Nous allons inviter pour couper ce gâteau Monsieur Agop Andréassian qui est le président de l'Alliance française de l'Arménie ainsi que Madame Suzanne Garamian, directrice de l'Alliance française d'Arménie qui font vivre l'Alliance française tous les jours. Ես չգիտեմ, հիմա մենք երաշտական ուղեկցության եթե հնարավորություն չունենք, ուրեմն պիտի երգենք ֆրանսերենով, ծնունդդ շնորհավոր, հայց դա։ Alors ensemble, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, l'Alliance française d'Arménie, joyeux anniversaire. Շնորհավորում ենք իհարկե ֆրանսերեն լեզվի հայաստանյան ամենաջերմ և աշխատասեր անկյունին եւս 15, էլի 15-ով բազմաթիվ տարիների կյանք ենք մաղթում։ Voilà, sachez que donc, si vous voulez venir apprendre ou perfectionner votre arménien en Arménie, votre français pardon, en Arménie, c'est à l'Alliance française d'Arménie. 15 ans et nous espérons que nous fêterons bien plus d'anniversaires dans les années qui viennent. Սևանան այնքան գեղեցիկ է խոսում ֆրանսերեն, որոշ բառեր հասկանում եմ, որոշները ոչ։ Պիտի գնաս Alliance française, Jacques, դու էլ սովորես ֆրանսերեն։ Այո, մենք ֆրանսերեն։ պայմանավորվել ենք բարելավելու ֆրանսերեն։ Շնորհակալություն եւ եւս մեկ անգամ շնորհավորում ենք։ Շնորհավոր։ Դե ինչ կադոն արդեն պատրաստ է վայելելու, եւս մեկ անգամ շնորհավորում ենք։ Chers amis, donc le gâteau est en train d'être coupé et sera servi à vous. Continuer la soirée avec plein d'autres surprises pour continuer ensemble la francophonie en Arménie pendant ce superbe sommet qui a lieu pendant les jours qui viennent. Ես հասկացա ժուղ, այսինքն օր, տոն, տորտ, Ֆրանսիա եւ մնացած բոլոր բառերը, ամենակարևորը։ Այո, առանձին բոլոր բառերը։ Կարծում եմ մենք այս օրերին Երևանում այնքան ֆրանսերեն լսեցինք, որ մի քիչ հասցրեցինք նաև սիրահարվել, ովքեր որ գիտեին փոքրինչ այս լեզուն, բարելավեցին ինչ-որ չափով, ովքեր որ չգիտեն, երևի ցանկություն առաջացավ սովորել։ Դուք գիտեք ֆրանսերեն։ Դե ասեք, շնորհավոր Alliance Française, շնորհավոր Երևան։ Félicitations à l'Alliance française, félicitations Arménie et Yerevan. Oui. Merci. Դե քանի տորտը կտրտվում է եւ հյուրասիրում ենք, հա, նաեւ
Ամենագեղեցիկ բառերից մեկը Սևանա։ Adorable, չէ՞ կա այդպիսի բառ։ Formidable կա։ Ահա։ Ձեռքի հետ էլ դասընթաց մինչև տորթը կուտենք։ Ֆրանկոֆոնիայի գագաթնար ժողովի շրջանակներում տոնական օրը շարունակվում է։ Merci beaucoup, Sévana, arri gnatsik. Շնորհակալություն բոլորիդ, merci beaucoup pour avoir passé cette superbe soirée avec... La soirée va continuer avec des musiciens et des DJ qui seront là sur cette belle scène du village de la francophonie. Merci à tous d'avoir été présents. Շնորհակալություն բոլորիդ. Որ այստեղ եք, որ մեզ հետ եք, որ ջերմ եք, երեկոն շարունակվում է, բեմահարտակը քիչ հետո հանձնելու ենք էլի տաղանդավոր մարդկանց, նրանք իրենց երաժշտությամբ ու ներկայությամբ շարունակելու են ջերմացնել քաղաքը, մի քիչ ցրտում է, նշանակում է կպարենք, կուրախանանք եւ կջերմանանք այս տարբերակում։ Ձեզ հետ magnifique Սևանաներ et le superbe Jacques. Merci beaucoup et au revoir. Bonne soirée, Barry Guichel, Yerevan.